И причастие Святаго Духа будет со всеми вами. Горе именем сердца. Благодарим Господа. Воздвигся над лунним, и просвети нам бессмертие, от источника преснотекущего. Тебе, Иже на древе распеншегося плотию и живот нам подавшего, яко Спаса и Владыку Твоим непрестанно. Господи Христовы, приведите людей всем песни и пеньми духовными, посеятели мира и проповедники веры, и источники приснотекущия, идеже источают заветное исцеление тех молитвами. Христе Боже наш, мир дай всему миру и душам нашим верою милость. Спаси мя, Христе Спасе, силою крестною, спаси Петра в море, и помилуй мя, Боже. Верныя слава, Иже стяжасися Ти верою, не токмо во муках врага победитель еси, но и по смерти духи прогонитель, недужныя исцеляетель, душам и телом врачеве. Исполняющий кровь Твою, Христе, помоги всем вражиим побираем. Вознесший еси на крест, Христе Боже, и спасший человеческий род, славим страсти Твоя. Мученицы Господни всяко место освящаете, и вся недугу врачуете, и ныне молите избавитися от сетей вражиих душам нашим, молим. Возьми подвизатися, святее, муки от беззакония претерпевше доблестнее, и Христа исповедаше пред цари, и по преставлении от жития паки силы пестуете во всем мире, и недужных спасаете, исцеляете мученицы, молите спастися душам нашим. Спаси, Господи, люди Твоя. И благослови достояние Свое, победы державе нашей на сопротивныя даруй, и Своя сохраняя Христом люди. Спаси, Господи, люди Твоя. И благослови достояние Свое, победы державе нашей на сопротивныя даруй, и Своя сохраняя Христом люди. Спаси, Господи, люди Твоя. И благослови достояние Свое, победы державе нашей на сопротивныя даруй, и Своя сохраняя Христом люди. Святые мученицы. Препоясавшася силою сего ради возвеселися, Господи, сердце мое. Слава, Господи, преображению Твоему, во всего Адама облеклся Христе, очернив и изменив, просветил еси древлее естество, изменением зрака Твоего благосоделал еси. Слава, Господи, преображению Твоему, во всего Адама облеклся Христе, очернивше и изменив, просветил еси древлее естество, изменением зрака Твоего благосоделал еси. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу. Столпом огнезрачным и облаком древле иже в пустыни Израиля введый, днесь на горе Фаворской неизреченно восвети Христос просия, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Столпом огнезрачным и облаком древле иже в пустыни Израиля введый, днесь на горе Фаворской неизреченно восвети Христос просия. Небесному кругу первотворче, Господи, и в церкви зиждителю Ты мене утверди, любви Своей желание сый край, верным утверждение едине человеколюбче. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Человеческое пременение, еже со славою Твоею, Спасе, на вторем и страшнем Твоем пришествии показав, на горе Фаворской преобразися, Илия и Моисей глаголаста с Тобою, и трие от ученик и призвав, и видевше славу, Владыко, престания Твоего, ужасошася, иже тогдашним свет свой осиявый, просвети душа наша. Спаси, Боже, люди Твои, благослови достояние Свое. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимся. Кириелейсон, Кириелейсон, Кириелейсон. Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимся. Кириелейсон, Кириелейсон, Кириелейсон. Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимся. Кириелейсон, Кириелейсон, Кириелейсон. Господу помолимся. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господу помолимся. Кириелейсон, Кириелейсон, Кириелейсон. Еще молимся за всю братию, за христиан, о здравии, о спасении. Благослови, Владыко. Бог навсегда и ныне и присно и во веки веков. Святый Боже, крепкий, бессмертный наш, Святый Боже, крепкий, бессмертный наш, Святый Боже, крепкий, бессмертный наш. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Пресвятая Троице, Господи, отпусти нас, исцели немощи наша, Твоего ради, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Отче наш, еси на небесех, да святится имя Твое, да приидет царствие Твое, хлеб наш насущный даждь нам сегодня, и состай нам долг наш, яко и мы состаем должником нашим, и не введи нас во искушение, но избави нас от лукаваго. Яко Твое есть царство и сила и слава Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преобразивыйся на горе Христе Боже, показа учеником Своим славу Свою, якоже возждаху, да возсияет и нам, грешным, свет Твой Крест насущный. Молитвами Богородице, Светлодавче, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Преобразивыйся на горе, преобразися, елихом вещаху ученицы Твои славу Твою, Христе Боже, видевше, да егда Тя узрят распинаема, страстью бо разумеют вольную, миру мир же проповедят, яко Ты еси воистину лучшее сияние. Господу помолимся. Господи, помилуй. Боже, Спасителю наш, благоволивый лозу винограда наречи единороднаго Сына Твоего и Бога Господа нашего Иисуса Христа, и тем плод нам бессмертия даровавый, сам из сей лозы и плод винограда. Благослови и рабы Твоя, вкушающия от него, и истинному винограду, причастники сотвори, и вечными Твоими неотъемлемыми дарованьми душа наша украси, и жизнь нашу неврежденну сохрани, и мир всегда даруй. Молитвами Владычицы Богородицы Приснодевы Марии и всех святых, от века угодивших Тебе, яко благ и человеколюбец Благословаем, Отцу и Сыну и Святому Духу, ныне и присно и во веки веков. Аминь. Не, не. Премудрость. Пресвятая Господу Богородице, спаси нас. Честнейшую, Веруемую, Славнейшую, Воистину Рожденницу, Бога Слова родившую, сущую Богородицу Тя величаем. Слава Тебе, Боже наш, упование наше, слава Тебе. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, благослови. Преобразивыйся на горе Фаворской пред ученики Своими Христос есть Бог наш, молитвы Пречистой Его Матери и всех святых помилует и спасет нас, яко благ и человеколюбец.